phau Vaj Txoov lawm. Nyab Laj muab nyiaj tsawg ces Fab Kis muab lub yawg 10 mom hlau na, yawm nyiaj tau li cas ces koj lub nyiaj thiaj yog lub ntawd ces Vaj Txoov mus tuaj kiag nim no Fab Kis tog tua. Thaum ntawd mas cov dav hlau dub thauj tib neeg ntawd thauj ntaus pem tej roob los meej qhov taub tua xwb. Swb kiag ntawd ces Fab Kis thauj kiag Vaj Txoov mus rau Fab Kis teb chaws lawm. Thauj kiag Nyiaj Yeeb Lis mus txog ib nta ntuj Nyiaj Yeeb Lis tsis kam mus, Fab Kis thauj rov qab los tso kiag rau Moos Theeb Moos Lais. Nim no Nyiaj Yeeb thiaj li khiav rau Tuam Phwv Lis Txoov Toob Sab, khiav Txoov Toob Sab los mus rau nim no Phwv Vaj Xoos, khiav Phwv Vaj Xoos rau Xus Naj Nyos. Kuv tus no tau nrog Nyiaj Yeeb Lis tham. Nyiaj Yeeb Lis los laus yog 70 tawm xyoo qhov muag dig tag tab mas tham keej keej. Yog tus es thaum Vaj Txoov ua tsov rog yog me nyuam tub. Tsis paub hais tias Nyiaj Yeeb Lis los mus Mes Kas los yog los tuag rau Xus Naj Nyos tsis tau paub qhov no. Mas kuv hais rau nej hais tias peb sim tsov rog los yuav tim peb khwb. Yiv Pooj thiab Amelikas mas lawv ntse lub hlwb, lawv xav tas lawv mam ua tej rooj tej tog tej dav hlau, lawv xav tas mas lawv mam ua. Thaib, Nplog, Phab Mab, Khab Mees lawv ntse lub qhov muag. Lawv pom Yiv Pooj Amelikas ua lawm mam ua xwb, yog ntse lub qhov muag. Peb cov Hmoob kuv hais rau nej na, ntse lub pob ntseg na. Hnov lawv ua tsov rog tod tau nom cia li mus, hnov lawv tham lus xaiv tod cia li muab tham tod tias ob lawv ua lus xaiv ob niam txiv no mas ua li no. Hnov Hmoob Meskas los tham ib tug hluas nkauj mas nws ua li no, yog li no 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 lawm, Hmoob Meskas niam txiv no no, tub yog tim yus niag ntxhais thiab lawm, hais li ub li no. Ntse lub pob ntseg. Nyob hauv teb chaws Los Tsuas ib txhia mas nyias tau tua Nyab Laj, ib txhia twb tsis tau tua, nyias dag tias kuv mas nyias tua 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 tsheej kaum pham Nyab Laj ntawm kuv xub ntiag. Dag tsis dag, Vaj Pov niam qhuav muaj nom ob xwb tam sim mus yuav tom tab laj los tso, kuv yog kas puas tees nom peb, kuv yog kaus los nees. Nej cov Hmoob mas ntse lub pob ntseg, coj los mus ntxias hluas nkauj tham. Kuv mas kuv tsis hais nej paub li na, kuv rhuav kiag Hmoob qe zaum no na. Thov kom txhob ntse lub pob ntseg na. Thaib lawv sib ntaus ntawd, puas tas sib neeg sib ntaus no Thaib tias kuv tsis pom a no xwb, kuv tsis paub. Hmoob mas kuv paub sib ntaus ntshav liab mus ua tod lawm, ib tug nqa rab phom nrad lawm, tus tsis yog phom qw xwb ces phom. Nej cov Hmoob lawm hnov lawm tsuj lawm, txoj kev ntse pob ntseg tau lus xaiv los lawm pes tsawg, khiav Suav teb los rau niaj hnub no puav leej yog ntse lub pob ntseg hluas nkauj. Kuv tu siab rau nej, hais rau nej paub na, daim av luaj pua peb nyob no na, yog ib tug nyuj laug na, daim tej yog plaub nyuj laug na. Neeg ntiaj teb no muab cov plaub no noj tag, txawm xuas mib qhaus mus khawb cov av no thiab, daim tawv nyuj laug thiab, haj tseem xuas hoob pob mus tua zeb tua tsua thiab, mob tus nyuj laug tus nyuj laug tig cev no. Nej tsis tawm cov mus Yij Pooj na, lawv muab coj los ua thev no los yim puas tsav yam, ua tsheb ua nkauj puas tsav yam, mob tus nyuj laug, nyuj laug thiaj li tig cev no ces nej tsis tawm tuaj. Hais rau nej paub, lawv muab lawv cov Hmoob no tsis kav xav toj toj mas ua tsis tau muaj plaub muaj ntug na. Nej Hmoob lub dav hlau ces kuv paub kawg los mas, tej mab tej sua Amelikas cov dav hlau yog li cas, lawv muaj chaw tso quav huv tib si, mus coj chaw nqes lawv ruaj tsheb tuaj nqus quav hauv lub dav hlau qab dab huv tib si. Nej Hmoob lub dav hlau kuv yeej tsis pom li cas, kuv paub kawg los mas. Nej lub dav hlau ces tso quav ces quav mas ya tau ntiaj teb no lawm, nej lub dav hlau los yog ib hom neeg nyiam kev neeg tshaj, nej cov Hmoob na. Kuv hais los kuv tsis ntshai nej hnov, kom nej tsis txhob ua li no, hnub twg nej muaj dav hlau xais kas npis twg mas mus mas tsw quav tib txhis hauv ntiaj teb no, nej Hmoob lub dav hlau na. Lub tsheb mas pos hnab ya sab ntug kev mas npaum li cas los npaum li ntawd lawm, nej Hmoob cov tsheb thiab txoj kev twb yog nej Hmoob khiav ces mus li no lawm, ib hom neeg tiam neej, ib hom neeg ntse pob ntseg, kuv ua phem los cia qes lawv, lawv ua phem cia qes kuv ces hnub ntiaj teb no tsis zoo yuav li lawm, hais rau nej lawm.